Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazmiye Dikmen. Evet, kısa bir yaz tatilinden sonra sizlerle böyle ufak bir 10 santim boyunda minicik bir kuzu yapalım dedim. Hem ısınma turu gibi olsun. Bunu bile gerçekten sıcaktan zor ördüm. Ama çok şirin değil mi? Yani bu aralar yabancı sayfalarda görmüşsünüzdür bu kuzuyu. Ve takipçilerim de benden istedi. Şimdi sizlerle bu sevimli kuzuyu öreceğiz. Bu kuzumuzu ister anahtarlık yapın, ister çantalarda, çocukların okul çantalarında veya odalarında, çocuk odalarında, kapı süsü, hastane odası gibi her yerde kullanabilirsiniz. Çok sevimli. Evet, şimdi bunun için çok az ip gitmekte. Yarım kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Şimdi birinciyi böyle yeşil ördüm. İkinciyi de pembe öreceğim. İplerim yine hepsi karışık. Bu mesela peria, bu nitmi, kotonu, bu alize gibi gibi değişik değişik elimde olan yarım iplerimden faydalanacağım. Tığ olarak da 2 numara 2 milim tığ kullanacağım arkadaşlar. Daha böyle büyük dursun dersiniz. 2.20 de kullanabilirsiniz. İpiniz kalınsa tekrar 2.5 da kullanabilirsiniz. Bunların çünkü XL'leri de var. Daha büyük yapmak isterseniz de çift kat koton kullanabilirsiniz veya kadife ile de örebilirsiniz. O zaman 20 santim boyunda bir kuzumuz olur. Gözlerimiz de 6 milim, 5 milim de olur, 4 de olur. Şimdi hemen yapıma başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Önce beyaz veya kırık beyaz kremsi tonlarında da çalışabilirsiniz. Ben işte elimde yarımla örüyorum şu an. Şimdi kuzumuzu önce kollarını örüp hazırlayalım. Sonra ayaktan başlayalım. Ben bu kuzuyu kafayı dikmeden bütün ördüm. Yani yabancılarda bu kafa ayrı örülüyor. Sonra dikiyorsunuz. E, Bu dikiş olaylarını sevmeyen arkadaşlarımız da var. O yüzden ben bunu buradan devam ettim kafayı. Burada da yine öyle öreceğiz. Şimdi kolları önce bir hazırlayalım kenara. Evet, kollarımız için önce sivri halka yapalım. 2 kere doluyoruz. Tığım içinden geçirdim. Evet, şimdi içerisine 6 tane sık iğne yapalım. 2, 5, 6. Şimdi şu alttan gelen ipimizi, şu alttan gelen bunu şöyle çekiyoruz. Bakın ip dönüyor içinde. Sonra tekrar şunu çektik, kapattık. Evet, sihirli halkamızı yaptık. Hemen ilk ilmeğime batıp ilmek kaydırdım. Bir zincir. Şimdi 2 tane tek, bir arttır, 2 tek, bir arttır. Sayımız 8'e çıktı. 2 arttırma yaptık. Evet, şu ipi de araya alalım. Sıra başımızı belirlemek için. Şimdi bundan sonra 5 sıra eksiltme arttırma yapmadan döne döne örüyoruz.
Evet, toplam 5 sıra düz ördüm. En son şu ipi de çekiyorum. Biraz keseceğiz. Şöyle dipten kesmeyelim. Biraz uzun olsun. İçine elyaf koymuyoruz. Şunu da içine atalım. Ve örerek kapatacağız. İki. Evet, 3 sık iğneli kapattım. Bir zincir çekiyorum. Eğer dikecekseniz şöyle uzun bırakın. Ben yapıştıracağım kolları. O yüzden de böyle kısa bıraktım. Dikecek olanlar dikme payı uzun kessin. Evet, şimdi böyle 2 tane kollarımı hazırladım. Kenara alıyorum. Şimdi hemen ayakla başlıyoruz. Yine sihirli halkayla. Sihirli halka içine yine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Biraz hızlı geçiyorum artık. Demin çünkü görmüştünüz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen alttan geleni çekiyorum. Kapattık. Hepsini çektik. Evet. İlk ilmeğime batıyorum. İlmek kaydır, bir zincir. Sadece burada bir zincir çekeceğiz. Şimdi her ilmeğe çift batıyorum. Bu birinci, ikinci çift. Yani arttıralım. 6 tane peş peşe arttırıyoruz. Sayımız 12 olacak. Evet. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Şimdi ikinciyi ben pembeyle yapacaktım. Pembeyi de alalım. Bir renk geçiş yapıyoruz. Evet. Evet, son ördüğümüz ipin şu ilmeğinden geçtim. Arasından geçiyoruz. İçinden geçtik. Bunu da çektik. Üçüncü sırada ilk ilmeğime batıyorum. Üçüncü sıranın battım. İlmek kaydırdım. Bir zincir. Hemen dibine batıyorum. Ve yukarıya çıktım. Üçüncü sıramda her ilmeğe tek batıyorum. 12 tane sık iğnem olacak. Toplam 3 sıra pembe ile öreceğiz. Evet. Şimdi sıra sonuna geldim. İlk yaptığım ilmeğin içine yukarıya çıkmıştık. Bunun içine battım. İlmek kaydırdım. Burayı düzleştirdik. Tekrar bir zincir. Hemen dibine tekrar batıp yukarıya çıktım. Şu ipi de kesebiliriz artık. Evet. Tekrar 12 tane sık iğne örüyorum. Toplamda 3 sıra pembe öreceğiz. Birinciyi yaptık. Evet, sıra sonuna geldim. Yine ilk ilmeğimin içine
başlık yaptığımızı içine batıyorum. İlmek kaydır, bir zincir, hemen tekrar dibine batıyorum. 3. sırama geçiyorum pembede. Tekrar 12 tane örüp gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Yine ilk yaptığımın içine batıyorum. İlmek kaydır, bir zincir çektim. Şimdi birinciyi koparıyoruz. Şöyle birinci ayağı bir zincir çekip koparıyoruz. Şimdi ikinci bacağımızla da birleştireceğiz. Şimdi burada bir zincir çekmiştim. Bu 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz ve hemen şuradan sıradakine battık. Şimdi bu 1 oldu. 1, 2, yani 12 tane tek batıp gelelim. Şimdi bu arada 2, 3, 4, 5, 6. sıradayız. Evet, 12 tane sık iğnemi ördüm. Şimdi zincire geçeceğiz. Ondan önce şurada birleştirme yeri, burası boş, baktığınızda ilmek var gibi ama ilmek değil, orası eklediğimiz yerde. Şimdi buraya delik olmasın diye direkt geçersek burada büyük delik olur. Buraya batıp çıktım. Hemen birinci zincire batıyorum. Batıp çıktım. Üçünü bir örüyorum. Burada aslında bir ilmek yapmış olduk. Bu 1, sıradaki zincire battım. 2, sıradakine battım. Ve 3. Şimdi tekrar devam ediyoruz. 12 tane sık iğne yapacağız. Bu 1, 2, 3, 4. Evet, 12 tane sık iğnemi ördüm. Şimdi zincire 3 tane sık iğne yapalım. 1, 2 ve 3. Şimdi burası artık 6. sıraya bitirdik. Araya ip takalım. Sıra sonunda 30 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 7. sıradayız. Ve 4, bu sırada 4 tek bir arttır yapalım. 6 tekrar 4 tek bir arttır. 1, 2 tane ördüm. 3, 4, bir arttır. 4 tek, 2, 3, 4, bir arttır. Bu şekilde devam edelim. Toplam 6 arttırma yapacağız. Evet, 7. sırayı bitirdik ve sıra sonunda 36 tane sık iğnemiz oldu. İpimi bu tarafa aldım ve 5 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz örelim. Yani her ilmeğe bir sık iğne. Evet, arttırmadan sonra 5 sıra düz örgümü tamamladım. Şimdi 13. sıradayız ve 2 yandan azaltma yapacağız. Şimdi 6 tane tek batalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek, bir azaltıyorum. Evet, 16 tane tek batıyorum. Yani diğer yana kadar gelene kadar örelim. 16 tane benim sayım.
Evet, 16 tane tek battım. Bir azaltıyorum. Ve geri kalan 10 taneye 2, 4, 6, 8, evet 10 tane. 10 tane tek batıyoruz. 34 tane sık iğnemiz kaldı. 2 tane azalttık. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi 14. sırada yine iki yandan azaltıyoruz. Yine 6 tane tek batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tek, bir azalt. Evet, 14 tane tek batıyorum. Evet, 14 tek battım. Yine bir azaltıyorum. Evet, geri kalan 10 taneye yine tek batıyoruz. Yine 2 tane azaltma yaptık. 32 tane sık iğnemiz kaldı. Evet, şimdi 15. sıraya geçiyoruz. Evet, sıramızı bitirdik. 15. sırada yanlarda ikişer tane azaltacağız. Toplam 4 azaltma olacak. Şimdi 5 tane tek batıyorum. 2, 3, 4, 5 tek, 2 tane azaltıyoruz. Bu birinci. Hemen yanına tekrar ikinci. Evet, 12 tane tek batıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 2 tane peş peşe azaltıyoruz. Bu 1 ve 2. Ve kalan 7 taneye tek batıyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet. Sıra sonunda 28 sık iğnemiz kaldı. Şimdi 16. sıradayız. Toplam 4 tane azaltma yapacağız yine. 5 tek, bir azalt yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, bir azalt. Tekrar 5 tek, 2, 3, 4, 5, bir azalt. Bu şekilde devam edelim. 5 tek, bir azalt. Evet, sıra sonunda 24 sık iğnemiz kaldı. Şimdi devam edeceğiz. Araya elyaf dolduralım arada. Bayağı çünkü azaldık. Boyun kısmına doğru azaltmaya devam edeceğiz. Şöyle bir makasla dolduralım. Ezme yapalım.
Sonra tekrar doldururuz. Şimdi biraz dolgu yaptık bacak kısmına şöyle. Pusturdum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu peri olduğu için daha böyle küçük durdu. Daha yani çok çok aynı gibi de gene de daha ince peri. Evet, şimdi 17. sıradayız. Şöyle ipi bu tarafa aldım. Azaltmaya devam ediyoruz. 2 tek bir azalt yapalım. 6 tekrar 1 2 tek bir azalt 2 tek bir azalt. Bu şekilde 6 tekrar yapalım. Sıra sonunda 18 sık iğne kalacak. Daha sonra 2 sıra düz örüp gelelim arkadaşlar. Evet, bu arada 19. sıramızı FLO'dan öreceğiz. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi 18'i ben bitirdim. Evet, 18 bitti. Bir sıra düz ördüm. 19. sıramızı FLO'dan yani öndeki tek kattan öreceğiz. Şu şekilde tığımı alttan doğru öndeki tek kata giriyorum. Sık iğne örmeye devam ediyorum. Burası biraz sonra kafayı öreceğimiz yer. Buradan devam edeceğiz. Dikiş olmadan ayrı örmeyeceğiz kafayı. Şimdi yerini hazırlıyoruz. İçeriden öreceğiz. Evet, sıramın sonuna geldim ve son ilmeğimi yine önden batıp ilmek kaydırdım. Bir yüzünü çekip kesiyorum. Burası arkası oluyor. Sıra başı arka. Şimdi tekrar kafa rengimizle devam ediyoruz. Şöyle ipimizi sabitledik. Hemen sıra başımızdan şöyle açalım örgümüzü. Ve ilk ilmek kaydırdığımız yani pardon ilk şurası burası sıra başı tek katlara hepsini birer tane sık iğne yapalım. 18 tane. İçerideki kattan örüyoruz. Evet, 21. sıradayız ve yine toplam 6 tane arttırma yapıyoruz. 2 tek bir arttır yapacağız. Şimdi bir tane örmüştüm. 2 tek bir arttır. 2 tek bir arttır. Toplam 6 arttırma yapıp gelelim. 24 sık iğneye ulaşacağız. Evet, 22. sıradayız ve 3 tane tek 1 2 3 bir arttır 3 tek bir arttır. Toplam 6 arttırma yapalım.
Sıra sonunda 30 sık iğnemiz olacak. Evet, 23. sıradayız. 4 tane tek, bir arttır, 4 tek, bir arttır yapıyoruz. Yine 6 tekrar. Sıra sonunda 36 sık iğnemiz olacak. Evet, 24. sıradayız. Yine 6 arttırma yapacağız. Sadece yanak kısımlarına doğru, iki yanlara doğru arttırmalarımızı yapacağız. 6 tane tek batıyorum. 1 2 3 4 5 6 tek, bir arttır, bir tek, bir arttır, bir tek, bir arttır. Evet, toplam 3 tane arttırma yaptık. Ve 10 tane tek batıyoruz. 1 2 3 4. Evet, 10 tek yaptık. Bir arttır, bir tek, bir arttır, bir tek, bir arttır. Evet, 3 tane arttırdık. 3 bu tarafta, 3 burada, 6. Ve 10 tane tek batıyoruz. Sıra sonunda 42 sık iğnemiz oldu. Şimdi 3 sıra düz örüp gelelim arkadaşlar. Evet, artırmadan sonra 3 sıra düz örgümüzü tamamladık. Şimdi deminki gibi aynı şekilde azaltma yapacağız. 28. sıradayız. 6 tane tek batalım. 2 3 4 5 6 tane tek, bir azalt, bir tek, bir azalt, bir tek, bir azalt. Evet, 3 tane azaltma yaptım. 10 tane tek batıyorum. 3 4 5. Evet, 10 azaltma yaptım. 10 tane tek battım. Bir azalt, bir tek, bir azalt, bir tek, bir azalt. Geri kalan 10 taneye tek batıyorum. Evet, sıra sonunda 36 sık iğne kaldı. Şimdi 2 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz örelim. 29 ve 30. sıraları düz örelim. Evet, 2 sıra düz örgümü tamamladım. Şimdi yine düz öreceğiz. BLO'dan öreceğiz arkadaşlar. 31. sıramızı BLO'dan, yani buradan değil de arkadan şöyle çevirip şuradaki tek kattan öreceğiz. Her ilmeğe yine bir sık iğne örüp gelelim. Buraya kuzumuzun saçlarını yapacağız.
Evet, 32. sıradayız ve artık kafamızı azaltacağız, kapatacağız. Şimdi 4 tane tek, 2, 3, 4, bir azaltalım. Yine 6 tekrar yapıyoruz. 4 tek, bir azalt. Bunu bitirince gözlerimizi takalım. Evet, şimdi gözümüzün yerini belirleyelim. Şöyle önce bir şu yandaki yanaklar kısımları şöyle elimizle belirginleştirelim. Bu yanağımızın kestiğimiz sıra şurası. Yani buradan 2, 4, 6, 7. sıra. 7. sıranın buraya gözümüz takacağız. Şöyle elimle ben yanaklarımı belirginleştirdim. Yüzümün tam ortasına tam ortada 6 tane sık iğne ayarlayalım. Şöyle birinci buraya yaptım. Bakın bu tarafa tekrar 6 tane sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'ya ikinci. İki göz arasında 6 sık iğne var. 3, 6. Böyle tam ortaya yerimizi belirginleştirdik. Şöyle makasla da biraz açalım. Arkalarını da kapatalım. Bakın arada 4 tane kaldı. Şöyle yaptığınızda 4 sık iğne olacak arada. Şimdi bu arkaları takıp sonra bunları mühürleyelim. Evet, arkaları mutlaka mühürleyelim. Zaten kafa küçük olduğu için bunlar da dışa doğru eylemi bozduğu için zaten yapmamız da gerekiyor. Biraz bekliyorum. Sonra bastırıyorum. Evet, diğerini aynı yapalım. Evet, azaltmadan önce biraz daha elyaf dolduralım. Evet, 33. sıradayız. Ve yine BLO'dan azaltma yapacağız. 3 tane, yani BLO yine arkadan, yani arka kattan. 1, 2, 3 tek, bir azaltıyoruz. Tekrar 3 tek. Bir azalt. Sıra sona kadar yine 6 tekrar yapalım. Evet, sıra sonunda 24 sık iğnemiz kaldı. Şimdi bir sıra eksiltme arttırma yapmadan düz örüyoruz. Yine normal batıyoruz. BLO'dan değil, normal. Bir sıra BLO'dan, bir sıra normal öreceğiz. Evet, 35. sıradayız. Yine BLO'dan 2 tek, bir azalt yapalım. 1, 2, bir azaltıyoruz. 6 tekrar, yine 2 tek,
Bir azalt. Evet, azaltmaya devam edeceğiz. Ondan önce yine elyafla dolduruyoruz. Son boşlukları yapalım. Evet, 36. sıradayız ve bir tek bir azalt yapalım. Normal olarak bir tek bir azalt. Yine 6 tekrar yapıyoruz. 12 tane sık iğne kalacak. Evet, sıra sonunda 12 tane sık iğne kaldı ve bu son sıramız. Yine arkadaki tek kattan BLO'dan yapacağız ve hepsini azaltacağız. Altı tane peş peşe azaltalım. Evet, ipimizi kesiyoruz. Biraz şöyle uzunlu kestim. Ve bu tekrar şu katlardan içinden geçireceğim, sıfırlayacağım. Altı ilmek kalmıştı. Onların aralarından şöyle geçirerek şöyle çekiyoruz ve sıfırlıyoruz, kapatıyoruz. Bunu da iğneyle içeriye doğru itelim. Şimdi saçlarımızı yapacağız. Evet, saçlarımızı tam ortadaki B'li olan yerden öreceğiz. Toplamda 1, 2, 3, 4 sıra B'li tek katlar mevcut. Buralara saç yapacağız. İpimi şöyle bir sabitliyorum. Hemen şuradan bir giriyorum. Ortadaki ilk tek kattan girdim. 5 tane zincir çekiyorum. Hatta 6 zincir geri döneceğiz bir tanesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Hemen bir tane atlıyoruz. Ve 5 tane zincire sık iğne yapalım. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bir atlıyorum. Yanındaki tek kata batıp ilmek kaydırdım. Tekrar 5 zincir. 2, 3, 4, 5 ve 6 bir dönme payı. 6 zincir. 5 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar bir atlıyoruz. Yanındaki tek kata batıyoruz. Bunları biraz zor görüyorum. Evet, ilmek kaydırdım. Tekrar 5 zincir, 6 zincir. 4, 5, 6. Aynı şekilde yapalım. Evet, ortadakini yaptık. Şimdi bir alttaki ilmek kaydırmaya ineceğiz. Şöyle hemen şurası. Şöyle biraz uzattım. Buraya tekrar aynısını yapacağız. 6 zincir, 4, 5, 6.
5 tane sık iğne, 4 ve 5. Tekrar bir atlıyorum, yanındakine şöyle alttan doğru girip ilmek kaydır. Tekrar 6 zincir. Bu şekilde ayıp devam edeceğiz. Hep bir atlayacağız, yanındakine ilmek kaydıracağız. Tekrar sıra sonuna geldiğimizde yine bir 6 ineceğiz. Buradan da yine dolanacağız ve yine bir 6 inerek saçlarımızı yapacağız. Evet, saçlarımızı bu şekilde ördük arkadaşlar. Şimdi kulaklarımızı yapacağız. Kulaklarımız için yine 6 ile başlıyoruz. İkinci sırada hepsine çift battık 12. Üçüncü sırada bir tek bir çift, bir tek bir çift, 6 tekrar 18. 3 sıra örüp şu şekilde bir tanesini uzun bıraktım dikmek için, bir taneyi normal. Şimdi bu şekilde katlayarak kulağımıza dikeceğiz. Hemen iğnemize takalım. Evet, düz yüzünü içe bakacak şekilde şöyle katlayıp şuradan karşı bir iki tane şöyle dikelim. Bu şekil verdikten sonra şimdi kulağımızı gövdeye dikiyoruz. Şuradan gözümüzün şuradan 2 4 sık iğne, şu beşincinin olduğu yere şu şekilde dikelim. Şurası tam dibe gelecek. Üzerine yerleştiriyorum. İsteyenler burayı silikonla da yapıştırabilir. Dikmek isteyenlere göstermek için şimdi ben de böyle dikiyorum. Bir de şu taraftan tutturalım. Evet, bu şekilde diktik. Şimdi aynısında yine bu tarafa, diğerinde yine gözümüzden şuradan sonra bakın 2 4 4'ün üzerine koyalım. İki tarafta yani eşit olsun. Şöyle sayalım. Şimdi ben bu taraftan karşıya geçeceğim ipimi koparmadan. 2 4 şuradan çıkıyorum. Evet, şimdi bu tarafa dikeceğim. Şu şekilde. Evet, kulaklarımızı da diktik. Şimdi burnumuzu yapalım. Bunun için hemen şu gözümüzün hizasından göz arası 4 tane sık iğne var. Ortadaki bu 2 tane sık iğneye burnumuzu yapacağız. Şöyle bir yandan giriyorum. Buradan çıktım. Şöyle uzun bıraktım bağlamak için. Bakın 1 2. Buraya şöyle 1 2 defa, hatta 3 yapalım şöyle. 2 3 yapacağım. Tekrar bir de aşağıya bakın. 2 sıra aşağı iniyorum. 1 2 sık iğnenin tam ortasına, şurası
Buradan aşağıya iniyorum. Tekrar tam ortadan şöyle alttan da girebiliriz düzgün olsun diye. Girip aynı yerden çıkıyoruz. İpiniz ince ise çift katlı bir tane daha yapabilirsiniz. Ben bunu çift yapmıştım ama güzel olmadı, beğenmedim. O yüzden tek kat yapıyorum ağız kısmı. Evet, bu şekilde. Şöyle düzeltin. Hani döne döne ördüğümüz için ilmekler kayıyor. Tam ortaya da yapsak yamuk gibi görünüyor mesela. Bunu şöyle düzelterek şöyle halledelim. Şimdi aynı yerden çıktık ve burayı bağlayalım ve keselim. Kesip içine itiyoruz. Evet, çantamızdan önce kollarımızı yapıştıralım. Dikecek olanlar diksin. Tam da silikon bitmiş. Şöyle parmağımla iteceğim. Tam ortaya yapıştırdım. Evet, kollarımız da tamam ve gövdemiz bitti. En son bir çiçeğimiz kaldı, çantamız. Onu da yapalım. Evet, önce çiçeğimizin sarıyla tomurcunu yapıyoruz. Sihirli halka için 6 sık iğne yapalım. Sonra kremle şöyle arkaya tutturdum. 1, 2, 3 zincir tığın üstüne aldım ve aynı yere, bu arada bu ipleri de arada örelim. 1, 2 ikili trabzan, tekrar tığın üstüne aldım, aynı yere 2 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir, hemen yanındaki ilmeğin içine batıyorum, sık iğne ile kapattım. Tekrar 3 zincir, tığın üstüne aldım, yeniden aynı yere ikili trabzan, tekrar aynı yere ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir, yanındaki ilmeğe batıyorum, sık iğne ile tutturdum, 2, 3 zincir, aynı ilmeğe ikili trabzan ve aynı ilmeğe 2 tane ikili trabzan, tekrar 3 zincir, yanındakine battım, tekrar 3 zincir, aynı ilmeğe 2 tane ikili trabzan, 3 zincir, yanındakine batıyorum, toplam 6 yaprak olacak. Şu an 4 yaptık. 3 zincir, iki tane ikili trabzan, 3 zincir, son yaprağı yapıyoruz. Sıradakine battım, 3 zincir,
Ve aynı ilmeğin içine 2 tane ikili trabzan, 6 oldu. 3 zincir çekerek hemen dibine batıyorum. İlmek kaydır. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet, çiçeğimizi bu şekilde yaptık. 6 tane yaprak. 5 de yapabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi bunu böyle buraya çantaya tutturacağız. Pembe ipiyle. Evet, pembe ipimizi şöyle bir sabitliyoruz. Çiçeğin arkasından şöyle taç yapraklardan arkaya geçmeyecek şekilde şöyle baktığınızda görünmeyecek pembe. Zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, toplam 30 tane zincir çektim. Eğer ipiniz inceyse, kalınsa ölçerek yapın. Şimdi şöyle şu yana koydum. İpi boynundan geçirelim. Arkadan şöyle bakın 30 tane iyi geldi. Şimdi buraya bunu tutturacağız. Şöyle. Evet, bu tuturken yine taç yaprağı, arkadan taç yaprağı tutturdum görünmeyecek şekilde. Bir tane daha şuradan alalım. Böyle yaparken bir de kayma olmasın diye tekrar şöyle düzeltelim. Buraya tuttuktan sonra bir de gövdeye tutturuyorum. Şu şekil. Burada sabit dursun diye. Şöyle. İlmek kaydırdım. Burada ayarlayalım. Yerini olmuş mu? Bu şekilde yaptık. Buraya tutturdum. Ve ipimizi koparacağız. Şuraya bir tane daha tutturayım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet. Bu şekilde. Biraz daha şurada yapabilirmişim. Şu daha iyi olmuştu. Bakın. Böyle kendinize göre ayarlayın. Biraz daha şu tarafa bir sık iğne fark ediyor yani ayarlamalarda. Evet, kuzumuzu tamamladık. En son yanaklarında allık kaldı. Bunu hemen şöyle ister normal yüzüne sürdüğümüz allıkla yapabilirsiniz. Veya böyle pasteliniz varsa bunlar kuru pastel toz şeklinde böyle de yapabilirsiniz. Yani bunu almanıza gerek yok. Aynı allık da aynı işi görüyor arkadaşlar. Şöyle iki rengi karıştıralım. Yani sonuçta bu da uçuyor. Kalıcı değil. Sürmeseniz de olur. Sürünce daha bir tatlı oluyor tabi. Şöyle. Evet, yanaklarımız da tamam. Ve şöyle yüzünü de şekillendirin aşağıya doğru. Bir yayvanlaştırın. Yani şekil otursun yüzü. Ve kuzularımız tamamlandı.
renk renk çeşit çeşit örebilirsiniz. Dediğim gibi kadife ile örerseniz 2 katı büyük olacaktır. 20 santim boyunda. Bunlar da böyle minik elleri. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup yorum beğeni yapmayı unutmayın canlar. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.